Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorallá uggwá video loi aiccí, hás gorí zetarattún gura fuain asé, endilla góror mazé problem in ót tákiya. Añí yar age bout zonoré mobile endilla thík gorí diyé asé. Zibá uggwá home screen asé, ére mobile mazé tuñí kessú no sibileyó mazottún théli ar ads fúzun aiyóre mani zalat táke. Aijjar video ibár mazé héndilla jiníc yíanoré keéngorí bon goré onoráre dahái diyum. Ére bon goríbar torika asé dé tin dhoilla. Foila sátot ad ziyán aiyér yían hontún aiyér saibá. Ekká gorí onorá entezar goró. Onorá dekór, ére añí kessú no sibi, automatic aiyóre de asé, góliyóre zala, ad hín, hínoré bon goitté foila tinnán torika asé hoiddé, ére bútore foila sátot ad yían aiccé, tifi ibá mari saibá. Ibá maille onorár muúntun yían mazé hon app or bútottún ad yían aiyér dé yían daháibo, ére honó app no dahár. Endilla goillé fún mela maittó mone hoó direct. Toi yían sibibá onorá uottún, zodi ke honó app or nam uiththé goillé, tuñí yíanttún dekíba yían hontú aiyér dé yían. Zibár bútottún aiyér foila sátot app ibá haçi de félaiba, ére app no dahár hísabe yían mazé tuñí app ibá dekíba, ére Google Photo zibá asé, ibá aiyér. Hontú aiyér dé añára sai. Foila sátot ére fúzun gura fuainde game or dóil jiníc fúzun eéñte download gorí féle, hín honó ítara download goróm héen gorí sibe de no, hín eéñte sibar mazé olop bazile mottor ibá game mazé, fúnor mazé install ói zagói. Héndilla app or bútottún giya ókkol, ad ókkol de de. Onorá ére cek goríba de, héndilla fúzun gura fuaindor kéluna buwaiya fúzun app asé. Hínoré onorá foila sátot uninstall gorí diba. Ebbe hánna kaát táki diya. Ére agagura cek gorí saibá, honó app ókkol asé né héndilla ad aiyé dé. Ar zodi ke nái héen goillé, tuñí uzu uzu hoçé zaibá goi, zibá uggwá app store asé, Oppo, Vivo, zedún fún asé, ínor mazé uggwá ítarar alok alok app store tákiya. Tíbeya, íbar mazé góliba. Yíanor mazé saibá, yíanor mazé honó app ókkol héndilla download ódde asé né, adá adi download ói bade tíya dekí dé héndilla óile onorá hín haçi félaiba, ére hín nái. Te ammotto ekkuliye saibá. Te ínoré onorá foila sátot remove gorí diba bekkúlun. Ehón ziín aiyér, iín ó entú aiyér dé no, añí tuwai saiyó dé. Agagura tuwai baade lastottu zibá Google Photos app asé, ibár bútore problem, ads ziín dahádde asé, iín bekkúlun ibár bútottun. Te añára ibá uninstall gorí diyum. Ibá uninstall gorá foredde kiyólla hoité sailé, ibá update goijjá no de app, ibá beci furan ói giyé de tálla, yíanottun ad guli faijjíl de. Te añárattun endilla añárar ziín fúnor mazé app ókkol asé, iínoré hámica update gorí raká foribó. Toi ziín ar ad ókkol eçé góle de asé, iín góli no fare. Arekkán jiníc, gura fuainde beci issá endilla game ókkol sibe de asé. Héndilla app ókkolottuno beci issá ads ókkol aiyé de asé. Héndilla jiníc iín onorá remove gorí di faribá, tuáñr fúnor mazé no rakíle. Ar tuáñr héçe héndilla ad ókkol góli no faribó. Acá gorí onorá buijjó, iín gura fuaindor fún, gura fuaindor fúnor mazé beci issá óde.